sisi senarang sami reng awukusan sampun lintang iraga sampun lajaen indek kruna dwi lingge sane mangken alit-alite sampun marupa tempek utawi kelompok durus alit-alite ngelarah pikobat napi sane kekeniang ring materi sane iraga pelajaran awukusan sampun lintang ini mangken ngiring iraga sarang-sarang meluruskan utawi memecahkan masalah sane kekeniang ring materi punika. Nggih, durusang sampun masing-masing kelompok durusang wacan dumon materi ini. Ini para alit-alit sareng sami menawi itu wenten sane dadi takena. Wenten sane juga ngresep. Wenten wenten ini unggahan sangane dumon siki-siki. Ya, sareng awet saking oga dumon. Ini sama linggo napi. Oga iya alit-alite iwau sampun wenten sami metaken indek napi nika kruna dwi sama lingga. Paten oga wenten petakene. Sira sane uneng napi nika kruna dwi sama lingga. Pasan mungkin dumang sane diosan. Ini lingga ini punika kruna sane kaping kalihang ring kalih ucapang kruna lingga ngari kaperang dados relima ini punika sekadi ringsar puniki yenika sukseman saking kruna dwi lingga sane dimaksud inggih sawita sane iwau sampun nyawis indek kruna dwi lingga sane mangken sane kita tenang cara oga nika kruna dwi sama lingga nggih oga kruna dwi sama lingga nika inggih punika kruna sane mawet saking kruna lingga sane kekecap kaping kalihang maduwe arti akeh yene kekecap apisan maduwe arti asiki imbo nyanes nika sekadi gede-gede nika artine kan akeh sane gede-gede yan gede nika asiki gede mantan sampun resep sanjana sampun resep ini sira malah sane maduwe pitaken jurusan membaca makan iki ragu berbagang sarang-sarang ya karena jausan mod sira maduwe pitaken ya sone jurusan lumayan lingga ini Sony metaken napi niku kuna dwi maya linggo sira sane sira nyawes napi niku kuna dwi maya linggo ya uga ini sane mawet saking sane patah yene ucapan apisan menuju arti nanging yene tinggalin materi aja arti ngomong hayang kunang-kunang dan misal nggih kruna dwi maya lingga nika inggih punika kruna yeneng san kekecap apisan nika nenten maduwe arti yeneng kekecap ping kalihang maduwe arti sekadi kupu-kupu kan maduwe arti kupu-kupu nika binatang sane terbang mengisap madu pada bunga yen kupu manten kan maduwe arti nika sane kebaos kruna dwi maya lingga nggih yen apisan nenten maduwe arti yen ping kalihang wau maduwe arti metiosan sarang reng kruna dwi sama lingga yen kruna dwi sama lingga kecapang apisan kaler maduwe arti yen asiki yen kecapang kaping kalih maduwe arti akeh sampun resep pabinayan itu ada jadi ada mangken sudah malih karo sisa sane maduwe opi kobak bisa petaken ini para sisa sinarang sami sira malih sane maduwe pikobat utawi petaken dura sunggahan ngriki raga berbagang sarang-sarang iya deknya napi petakene deknya petaken napi nika kruna dwi purwa lingga dwi purwa nggih napi
Napi nika Kruna Dwi Purwalingga sira sane presiden latarang indek Kruna Dwi Purwalingga. Inggih Ibu latarang malih sane kebaos Kruna Dwi Purwalingga. Inggih punika Kruna sane kecap ring ajeng nike ke kaping kalihang kagentosen dados suara minekadi sesari sesante sesayun nike ibu nyanyi sampun Kruna sane ring ajeng sanike dados ke kaping kalihang kecap nyanyi sane ring ajeng dados sane ring ungkurne tetep sa nggih ibu nyanyi niku sesate sesapi sesari sesajen sesayun niku imbo saking Kruna Dwi Purwalingga. Sampun dengar sampun ngeresep sampun ngeresep sampun mungkin sira malah para siswa sane maduwe pitaken utawi pikobat ring materi Kruna Dwi Lingga punika. Nggih, Rena Dumon. Kadek Rena metaken napi nika Kruna Dwi Wasana. Sira sane presiden nyawes napi nika Kruna Dwi Wasana. Sane kiosa. Bisa moga. Rasa wajib. Sane kebaos Kruna Dwi Wasana inggih punika Kruna sane kecapnya ring ungkur nika ke kaping kalikan atau kedua kalikan tur boleh pengantar ke di awal itu diawali dengan kata pe pengantar pe pun imba nyane nika sekadi pace burbur niko pace burbur niko mawet saking Kruna cebur ring ungkur bur niko ke kaping kalihan ring ajeng ce niko ke enter ke antar boleh pengantar pe sampun ngeresep pada kali ada sampun nggih punika wenten malih sane jadi mentaken samian sampun ngeresep